tere, mina olen Ragnar level 1-st ja seekord jätkame missiooniga Family Matters mängust The Witcher 3 Wild Hunt. Eelmine video lõppes sellega, et me saime ennuste käest teada nii mõndagi paruni, naise ja lapse kadumise kohta. Nimelt saatis meid Geraltit ehk siis mind otsima tema naiste last, kes olevat lihtsalt kaduma läinud. Mis aga selgus oli see, et parun on suur joodik ja oma jooma hoogude juures peksab tihtipeale oma naist. Nii ma läksingi tema juurde tagasi, et nõud tema käest täis tõde. Muidugi talle absoluutselt ei meeldinud see, et ma tean midagi tema kohta, mida ei taha, et keegi teaks. Muidugi ta ei valetanud, kui ta ütles, et ta ei teadnud midagi oma naise ja lapse kadumisest, sest ta oli sel õhtul purjus. Ta peksis oma naist, naine nuri sünnitas, laps maeti nimetusse hauda, pühitsemata hauda, tal ei jõutud isegi nime anda. Ja nüüd see laps vähemalt ennustaja sõnul tuleb teispoolsusest tagasi kui neetud vaim, kes nõuab õiglust elu eest, mida ta kunagi omada ei saanud. Muidugi parunile see ei meeldinud ja ma läksin temaga kaklema. See oli teine kord, kui ma Witcher 3 jooksul üldse kaklesin käsitsi rusikatega ja ma sain ka siis peksa, aga mul teine kord õnnestus talle pähe teha. See on ilmselt kui Witcher 3 võib-olla probleem või siis pigem minu probleem. Puhtalt sellepärast, et kui ma olen kõik need 20 või 30 tundi vehkinud mõõgaga ja antaks mul järsku võimalus lüüa rusikatega, siis ma lihtsalt kaotan oma koordinatsioonivõime. Siin on muidugi näha natukene väikest graafilist glitchi üleval osakus nurgas, aga see on andestatav nii suure mängu kohta. Ja nüüd siis Geralt alustabki väikest palaveri paruniga, et teada saada, mis tegelikult juhtus tema naise ja lapsega. Tegelikult ei olnud mitte mingisugust koletis, kes tuli öösel rööbist tema kallid ära, vaid nad põgenesid tema juurest. Esimese 20 tunni peale on vähemalt see sama punane parun üks kõige huvitavamaid ja samas ka traagilisemaid tegelasi, sest ta mitte ei vihka naisi sellepärast, et ta lihtsalt vihkab naisi ja nii edasi, vaid ma ei saa praegu keskenduda, sest ta lihtsalt glitchib. See oli mul mängimise ajal ka mitu korda, mind väga häiris see, sest tema animatsioon glitchib ja tal on mingisugune müts vasakus nurgas ümber keha ja see ka natuke glitchib. Aga see selleks. Tell me everything you remember about the day they fled. The truth this time. I'd been soaking myself 3 days straight. Anna came to me, said they were leaving. I begged them to stay. She refused to hear it. I tried to stop her. She wriggled like an eel. We struggled. She fell. Last blasted thing I remember. Woke up in the morn, breeches heavy with my own piss. A large bump on my head. Sellised vahevideod ja dialoogid annab muidugi tunnistust mängu ülekaalukale võimele anda edasi emotsioone, õigeid emotsioone, inimlikke emotsioone, sest näoanimatsioonid ja voice acting lihtsalt selles mängus kohutavalt hea. Witcherist endast, Geraltist endast ei pea muidugi rääkimagi. Signs of a fight in the room. Hole in the wall, wine all over the landing. Was that you? Aye. We tussled. She tried to whack me on the noggin with a candlestick, but kept missing. Hit the wall and a pillar instead. I staggered backwards onto the table, spilled the wine, slipped and tumbled. Anna used that moment to flee. She rushed down the stairs, still clutching that damn candlestick. I caught her on the landing. We fell. I thought I had her. Then she turned and smacked me in the head. I blacked out. Don't know what happened next. When I came to, I was alone. Tomorrow present for all this? She see you quarrel? Through the doorway, perhaps. She didn't enter the room. Shame, too. See missioon näitab muidugi ka väga hästi seda, et isegi fantaasiamaailmas täis kuule ja haildajaid ja päkapikke võib olla koduvägivald, võib olla ka inimesevahelised tülid, mis viivad kohutavatele tagajärgedeni ja see on nagu loomulik osa elust. Kahjuks on see loomulik osa elust ja Witcher 3 ongi teinud väga hea töö, et peegeldada reaalsust, mis eksisteerib ka meie ühiskonnas praegu.
vahet pole, et tegemist on keskaja simulatsiooniga fantaasia vormis, kus on maagilised koletised, aga tegelased, nende traagika, nende olemus ja ühiskond, mis mängus sisse on ehitatud, on pärit tänapäevasest maailmas. Kõik rassism ja seksism on ka pärit tänapäevasest maailmast. Tiny thing, defenseless, on bloodied sheets, dead. Ja mis saab veel olla hullem, kui oma vigade tõttu surnud laps. Seen a lot of dead in my time, but that must have been hard. Unspeakably so. My legs gave out. I saw fields of corpses at Sodden. Saw witches burn in Maribor. But compared to hiljuti on muidugi palju kritiseeritud, et Geralt on väga tuim tegelane, kes ei luba endale ühtegi emotsiooni, mis on tegelikult täielik vale, kui inimesed, kes on mängu mänginud, teavad, kas seda seeni vaadates on selge, et ta ei ole lihtsalt tuim tükk, tal on omad emotsioonid, ta ei ole mingisugune maskuliinsuse kehastus, nagu väga paljud väidavad, ta on inimene, kuigi ta on mutant, ta on friik, ta on sünnist alates põhimõtteliselt läbi immutatud toksiliste potionitega, et temast saaks nõidur, ja see muidugi eemaldanud temast väga palju inimlikkust, aga ta ikkagi hoolib nende eest, kes on temale kõik lähedasemad. Yet she died before she could be born. Understand, Witcher. My child was dead. I sympathize. I do. Thank you. And know that I hope you find your Ciri. Deal we made means I need to find Tamara and Anna first. Just so happens your unborn daughter might help us do that. What? How? Sometimes miscarried fetuses, if they don't get a proper burial, turn into botchlings. Into fucking what? Details you don't need to know. Selliste vahevideote puhul ma muidugi märkan alati, kuidas Geralti juuksed liiguvad, nagu oleks siseruumides ka tuul. Muidugi polnud sellel hoonel tegelikult aknaid, nagu siin vasakus on näha, aga see tuul on kuidagi liiga tugev lihtsalt, et olla toas niimoodi. Ma arvan, et see on lihtsalt selle füüsikamootori enda loogika. That's a sort of hob, a guardian spirit that could lead me to your family. And the other way? We kill it and draw some blood. Take that to the Peller and he does the rest. Do not kill my child. It's suffered enough already. Lift the curse that it may finally rest in peace. Whatever we do, we gotta find the botchling first. I'll show you where I buried her, and I'll dig the grave at my threshold. If it turns out we can't transform the botchling into a lubberkin, they can bury us in it. Handy either way. Nüüd ongi Geraltil, ehk siis minul oli antud valik, kas ma üritan neetud imikud, kes kunagi päevavalgust on näinud, kes kunagi hingates on olnud, kes ilmselt neeti teispoolses käia mööda maad ebasurnuna tänu oma joodikute isale, vägivaldsele isale. Kas ma päästan ta, muudan ta rahulikuks hingeks, läheb teispoolsusele, või lihtsalt teen seda, mida nõidu tavaliselt teeb, võtab oma hõbedase mõõga ja hävitab ta. Ja nüüd me siis sundusimegi paruniga koos nimetu haua poole, kuhu parun ta mattis. Ja nagu ennustaja meile ütles, kui me sinna jõuame öösel, vist oli ka kesköösel, siin on näha ka üleval 11.50 ja kuu ajal, siis ilmselt ta on seal ja ootab meid. Ootab oma isa, kes teda kunagi kallistanud, kes tegi talle ainult halba. Chose a lovely spot. Damn it, will you relent? I'm plowing now I've done wrong. Good. The grave's dug up and empty. What's that mean? Botchling's on the prowl. Ja siit ta nüüd tulebki. See oli üsna jube vaatepilt. Look! Ja selle missiooni stsenaristiline tase on niivõrd hea, näitleja tase on niivõrd hea,
et see moment ei mõjunud naljakana, nagu ta tavaliselt mõjuks, vaid päris jubedana. Mina muidugi otsustasin, et ma üritan ta päästa, mis tähendas seda, et parun peab ta kätte võtma, ma pean ta juhatama tagasi mõisa juurde, mille ala ta matata, ja siis ma ootan, et ta muutub nii-öelda rahulikuks hingeks tagasi. No aga arvata võib, siis see ei olnud pooltki nii lihtne, nagu ma arvasin. Tell me if it starts wriggling. I'll calm it with magic. Pick it up. Take it in your arms. Ja kogu selle teekonna vältel, kui me läksime tagasi mõisa poole, kuhu ta maha matta, kus ta muutuks nii-öelda maja vaimuks, maja kaitsjaks, pidime mina kasutama aksi märki, et seda potslingu ehk seda ebasurnud rahustada, ta ei muutuks hulluks, et ta pärastpoole näeme siis. Ja nii me siis sundusime tagasi mõisa poole. Aga nagu ikka, läks ta vaikselt hulluks ja vaimud tulid talle appi. Nendest ma sain päris kiiresti jagu. Ma kasutasin magic trappi nende vastu võitlemiseks. Ja siis mul õnnestus aksi märgiga lõpuks potsling ka maha rahustada. Aga nagu ikka selliste missioonide puhul, siis see oli ainult üks etapp, ütleme nii, et kas 2 või 3. Ja no, siis tulid uuesti vaenlased peale. Nendest me enam nii hästi jagu ei saanud. Ma ei tea, milles asi täpselt oli, aga jah. Ja teine kord, kui ma sain jälle surma, läksime liiga kaugele parunist. Ja ma ei jõudnud aksi märki peale panna ja see väike potsling muutus selliseks koletiseks. Ja tema vastu oli võimatu võidelda. Ma sain tema elu natukene alla, kasutasin cursed oili, necrophage'i oili, aga ta ikkagi oli liiga võimas minu jaoks. Ma tegin selle kogu koha uuesti. Ja siis mul õnnestus ta lõpuks kohale viia ja parune abiga maha matta, et ta leiaks rahu, mida ta tegelikult väärib. Ta on koletis tänu sellele mehele. By the powers of earth and sky. By the powers of earth and sky. By the world that was to be your home. By the world that was to be your home. Forgive me, you who came, but who I did not embrace. Forgive me, you who came, but who I did not embrace. I name thee, say her name, and embrace thee as my daughter. I name thee, Dea, and embrace thee as my daughter. Good. Now bury the body. Ja nii leidiski potslingu tema lapse osa sellest missioonist oma lõpu. Aga missioon polnud kaugelt läbi, sellepärast et tema naine ja lapsed endiselt leidmata. Me teame, et nad põgenesid öösel koos pärast nurisünnitust, pärast tema järjekordset vägivallapuhangut ja oma perioodi. Aga mis nendega juhtus ja kuhu nad kadusid, seda me ei teadnud. What now? In 1 day's time, Dea should turn into a lubberkin. I'll stay here and wait. You go home. I'll wait with you. Out of the question. But that's my child. And the guilt, the responsibility for all this lies with me. Time for parental impulses? It's long past. Besides, nothing else you can do here. But... No buts. Just Witcher's work left to do here. Gotta wait a day and a night for the botchling to turn into a lubberkin. That's it. Go home. And try not to drink yourself stupid again. Alguses ma arvasin, et ma pean mediteerima ja ootama ööni. Aga mäng oli see palju lihtsamaks teinud. Ma pidin lihtsalt eed vajutama ja just ootama jääma. Siis tuli üks kena vahevideo Geraltist ootamas. By blood's power I summon you. With your name I beseech you. Ja siis tuligi välja, et ennustajal oli õigus. Kui anda ebaõiglastel asjaoludel surnud hingele rahu, tuleb ta tagasi ja veri leiab vere. Ehk siis omakene leiab omakene. Ja siis ma hakkasin teda järgnema, et leida üles kõik jäljed Anna ja siis Tamara kadumise kohta. Ja see juhatas meid muidugi ühe maja juurde, mille omanikel oli mulle päris huvitav jutt rääkida.
other room. Go on now. What you seek here, sir? Oh, tavaliselt kui Ciri 3-st minna võõraste inimeste majadesse, siis nende tee sinust tegelikult välja, istuvad ühe koha peal, kus sa just nendega ei räägi. Sa võid kogu nende maja tühjaks luutida, aga noh, vahevideo seda nõuab ja nüüd on aru saada, kuidas nad reageerivad. Where'd the girl go? Your son said enough. No point in playing dumb anymore. sorry, sir, but you don't look like one of our father's men. Because I'm not. I'm looking for Tamara and her mother. I need to know if they're alive and safe. Tamara is high. She's to my brother's place in Oxenford. But Mrs. Anna, that's another tale. Though anywhere's better than the crow's perch with a baron. Why? Cause he beat her, sir. Beat Mrs. Anna, I mean. Everyone knew, but not a one lifted a finger for to stop it. What happened to Tamara's mother? Twere like this. I was awaiting in the old smokehouse with horses. Cold as hell and so dark, couldn't see past 2 ells in front of you. Moon had risen high, and still they hadn't come. Began to fear some demon had snatched them. But finally they came forth, and we sets off towards the river. Suddenly, out of nowhere, a gale arose. Thought it'd tear my head off. And those damn birds, swarms of them coursing over the woods, raising a racket to make your see on päris huvitav kaader, sest miskipärast näidati taluniku naise juures nuga, nagu ta oleks kuidagi ohtlik. Aga see on võib-olla minu mingisugune filmivaist või arusaam, et kui näidatakse filmi alguses relva, siis see peab pauku tegema või kui näidatakse punast verit, järelikult hakkab veri voolama. Seda siin täpselt nii ei juhtunud, mingil määral küll, aga see päris tõele ei vastanud. What marks? These, well, like burned on with hot iron on the Nüüd palm. nagu selguski, Tamara ja Anna põgenesid tegelikult mehe ees, kes neid peksis, kes muutis nende elu põrguks. Aga tee peal, kui nad põgenesid, juhtus midagi kohutavat, mingi koletis ründas. Nüüd tuleb Ciri töö rohkem sisse. Enne ta tegeles nagu inimeste korda saadetud õudustega parandamisega, mis olid nagu juhuslikult, tekkisid lihtsalt selle loo käigus. Aga nüüd me teame, et miski koletis ründas. And then from the woods a roar broke out in a cold sweat, and before I could catch my breath, a beast jumped out of the woods, big as a barn, with horns and 2 burning coals for eyes. Ma eksi siis seda olendit ma nägin varasemates promomaterjalides päris tihti. Temaga selles videos me ei kohtu, sellepärast et selle koletisega tõenäoliselt kohtu ma alles järgmises missioonis, kuna seda missiooni otseselt ei saagi kohe lõpetada ühe ropsuga. Sellepärast üks osa sellest missioonist, nimelt Anna kadumine, selle saab lahendada ainult siis, kui sa hakkad tegema järgmist põhimissiooni ja see eelmine missioon lööb sinna sisse põhimõtteliselt. Aga mida me endiselt pole teada saanud, on paruni käest, et kus on Ciri, mida ta Ciri kohta teab. Ta rääkis mulle ainult alguses, et ta sattus nende juurde pärast seda, kui hundid teda ründasid metsas ja ta hävitas ühe libahundi ära ja päätis ühe väikse tüdruku ära. Parun kaitsis teda selle eest ja viidas enda juurde elama, aga pärast seda ta ei ole mul rohkem midagi. Nüüd ta peaks pärast seda hetke mulle rohkem rääkima, mis Cirist sai. Aga selle mõtte järgmise video jaoks. But my missus told me a time of war and contempt's come, a time of folk gone wrong. We needs to repay good with good. Who stands by idly does evil as if. Married a wise woman. Crying shame we couldn't save Mrs. Anna in the end. Nüüd on selge, et paruni tütar on kaugel eemal Oxenfordis. Tema naine Anna on kadunud. Ja ma peangi selle info talle tagasi viima, ta annab mulle vastutasuks mingi osa Ciri kohta tagasi. Siin me näeme seda, kuidas see väike poiss lihtsalt nügib mind, mis oli päris huvitav. Ja eriti huvitav selle koha juures see, et kohe kui ma sain teada ennustaja käest, et parun peksab oma naist, tulin ennustaja majast välja, oli õues torm, öö, vihma sadas, oli kohutav. Ja nüüd, kui ma lahendasin põhimõtteliselt selle koha, selle hetkes, selle missioonis, andsin sellele hingele rahu, on õues, on varahommik, päike paistab, ja see annab tunnistada selle mängu nagu lavastusest, nagu kuidas on see loodud, andmaks edasi emotsiooni, nagu filmis. Ja Ciri 3 on väga filmilik.